ki nou bizin get tou le mwayin neseser pou ki, dan bann peryod difisil, nou ena delo pou nou kapav donn a lapopilasion. Alor, a Bwa Nwar, nou met enn filt a presion ki li osi, li pou ponp 2000 met kib delo par zour pou alimant larezion ki, kan nou traverse Rivier Nwar e ot. E la, nou terminn lazourne isi a Magenta, kot enn lot proze ki nou fer ki for interesan, setadir ki mo ti dir dan enn konferans de pres, nou ena delo, CIB servi delo. Enn tier delo ki nou prodwir, CIB servi pou prodwir elektrisite. E mo ti dir ki kan zot fini prodwir elektrisite, sa delo la, li desann, li al dan lamer. E mo ti dir ki nou bizin kapav kapte sa delo la. Avek led de la CWA, me la osi, mo bizin sezi lokazion, mo remersie Medine Sugar Estate, avek ki nou travay de konser, kot la, nou pou kapav ponp 2500 met kib delo par zour. La, si nou azout tou le trwa plas kot nou ale, nou pou inzekte toulezour 6500 met kib delo par zour dan larezion. Setadir, si mo pran apartir de Tamarin, mo desann, mo al ziska Baie du Cap, tou set rezion ki tom, anou dir, dan enn water stressed area du pays, zot pou aprovizione avek 6500 met kib delo adisionel par zour. E dan set peryod extrememan difisil, nou'nn roule, nou'nn trouve ki ena bann rezion kot vreman lasesres pe donn bal e nou trouve ki ena bann difikilte, nou pe trouv bann mwayin. Le gouvernman pe trouv bann mwayin pou nou kapav amenn delo adisionel pou nou soulaz lapopilasion. Le gouvernman, le Premie Minis, atraver le Konsey de Minis, ti aprouv ki nou met seki nou apel enn contingency plan dan set peryod de sesres. E seki nou fer zordi la, li fer parti de sa plan de travay la. Li pa selman isi, pli tar, nou pou al dan le sid mintnan, dan larezion de Riche en Eau, kot laba isi, dan de landrwa, Ferney e Champagne, kot CEB li prodwir lelektrisite, laba isi, nou pou fer de sort ki nou kapav servi sa delo ki desann dan larivier, al dan lamer, me selman li bon ki nou dir lapopilasion, zot pou trouve ki momem, bann depite de la sirkonskripsion, nou bwar sa delo ki pe prodwir la, nou le rasir a lapopilasion ki sa delo la, nou pwiz li de larivier, nou pas li atraver enn filt a presion kot delo la trete. E kan nou tret delo la, ou pou trouve dan sa bann kontener la, nou ena enn monitoring, anou dir, online ki fer, regilie, kot tou bann karakteristik ki bizin pou enn delo potab, nou verifie li e nou asire ki sa delo ki nou inzekte dan le sistem de distribision, li enn delo potab, setadir enn delo ki respekte le norm internasional. Alor, kan nou pou fer sa dan le sid-est de lil, dan larezion de Ferney, Champagne, nou pou servi mem teknik pou ki nou inzekte delo adisionel dan le rezo. Alor, seki mo le dir la pou le telespektater, se ki nou ena nou bann rezervwar ki stok delo e ki nou kapav servi, me nou dir ki an peryod de sesres, nivo delo bese, e lerla nou pena lakantite, e la nou pe trouv bann lezot sours delo, parski sa delo la, li al dan larivier, bann lezot sours delo ki nou kapav explwate pou inzekte dan le rezo de distribision. Ofet, mo ti dir ki la CWA inn pas enn komann de 21 filt a presion. Enn dizenn deza instale atraver lil dan bann rezion le pli afekte. Sa 11 ki nou ena la, nou pou met li touzour dan bann rezion, ke se swa dan le nor, ke se swa dan le sid ou dan les, dan bann rezion kot nou santi vreman ki, kan nou pou amenn sa apor adisionel delo la, li pou ogmant lezer de distribision. Par exanp, isi, mo donn enn lexanp. Isi, dimoun ti pe gagn 5 er tan delo par zour. Avek sa lapor la, nou pou double sa distribision delo la. Me selman nou pou double li avek prekosion parski nou touzour ankor dan enn period de sesres. Traverse set period la, letan bann gro lapli vini, lerla nou pou kapav, lerla, amelior lezer de tan de distribision boukou plis. Mo konpran ki dan sertenn rezion de lwes, nou pou ariv an 18 a 24 er de distribision.